Antaŭ ol komenci la videon, mi volus rekomendi al vi kanalon de mia amiko Heather. Heather faras diversajn interesajn filmetojn en Esperanto pri diversaj temoj, ekzemple pri la vivo en Venezuelo, pri diversaj esperantaj projektoj kaj kuriozaĵoj. La videoj estas tre bonkvalitaj kaj mi pensas, ke vi nepre devus viziti lian kanalon. Mi esperas, ke baldaŭ li havos 1000 abonantojn por tiuj, kiuj komprenas. Kai yes, Hispanio dormas. Saluto, parolas Heser, kai bonveno al la canalo. Saluton, gekarai, hodiaŭ mi volus rakonti al vi pri la meza venko. Eble vi jam aŭdis ion pri la finna venko. Finna venko? Do. Se vi ne aŭdis, fakte la fina venko estas la fina celo de Esperanta movado. Post la fina venko la tuta mondo parolos nediskriminacian, internacian neŭtralan planlingvon, kiel Esperanto. Sed kio estas la meza venko? Do, la meza venko estas mezo ĝis la fina venko. La fina venko estas tro malproksima celo kaj preskaŭ neatingebla nun. Sed la meza venko estas celo pli proksima. Mi pensas, ke la meza venko estos kiam oni ekperceptos Esperanton kiel normala lingvo, sed ne kiel iu interesa kuriozaĵo, stultaĵo kaj tiel plu. Ĉar nun estas problemo, ke oni perceptas Esperanton kiel interesa historia fakto, interesa kuriozaĵo, sed ne kiel lingvo por parolado, por komunikado, kiel io tute neserioza kaj infaneca. Multaj homoj hipokrite diras: ho, Esperanto estas lingvo kiun neniu parolas, Esperanto estas tiu stulta artefarita lingvo, stranga kaj tiel plu. Do fakte homoj ignoras ekziston de Esperanto. Diversaj internaciaj organizaĵoj, por kiuj Esperanto taŭgus kiel oficiala lingvo, ankaŭ ignoras ĝin, ĉar ĝi estas tro malgranda kaj oni ne perceptas ĝin serioze. Do la celo de la meza venko estus rompi tiun baron, detrui ĝin kaj montri, ke Esperanto estas normala lingvo kiel la angla, la franca, la hispana, la ĉina kaj tiel plu, kiun valorus ankaŭ lerni kiel normalan lingvon. Zamenhof diris, ke post 10 milionoj da homoj ekparolas Esperanton, la proceso iĝos nehaltigebla kaj la lingvo mem disvastiĝos sufiĉe rapide. Ĉar ekzistas tiel nomata efekto de telefono. Kiam aperis unuaj telefonoj, oni ne volis aĉeti ilin kaj uzi ilin, ĉar simple ne estis al kiu telefoni. Sed poste aperis iuj stranguloj, kiu komencis uzi telefonojn, kaj poste telefono iĝis kutima afero en nia vivo. Do same kun Esperanto. Se malmultaj homoj parolas ĝin, oni ne tre emas lerni ĝin. Se estos sufiĉe da homoj, kiuj parolas Esperanton, ekzemple 10 milionoj, oni pli emus lerni Esperanton. Kaj mi pensas, ke eĉ hodiaŭ tiu nombro 10 milionoj ne ŝanĝiĝis. Eĉ malgraŭ tio, ke la loĝantaro en la tempoj de Zamenhof estis nur 1.600.000.000, kaj nun sesfoje pli granda, tiu nombro restis 10 milionoj, ĉar la komunikiloj multe pli progresis. Ekzemple nun ni, estante en diversaj flankoj de la mondo, en diversaj landoj, en diversaj kontinentoj, povas realtempe paroli kaj fari multajn aferojn, kion ne povis homoj antaŭe. Kaj se ni havus 10 milionojn da esperantistoj, tio estus sufiĉe por la meza venko. Tial oni ne plu povus ignori nin, ignori Esperanton kiel lingvon, diri, ke ĝi estas morta, neserioza. La fina venko estas celo iom abstrakta, malproksima kaj tute neatingebla dum sekvaj jaroj. La meza venko estas celo multe pli proksima kaj pli klara. 10 milionoj esperantistoj. Ni povus atingi tion nur dum ekzemple 1-10 jaro. Kaj post tio, post la meza venko, komenciĝos la vojo al la vera fina venko, al la fina venko de kultura kaj komunikacia egaleco inter ĉiuj popoloj.